Non, ttxil kan, anti d tamurt-ik, anta taddart anda i tluleḍ? Nniɣ-as, nekk Lezzayer d tamurt-iw. Rruḥ-iw fell-as ad t-muddeɣ, taqbaylit d tameslayt-iw fell-as i bedda ara mmteɣ, akken tellam d atmaten-iw d taddart-iw, anda ruḥeɣ, anda ruḥeɣ d taddart-iw i d-mmagren. Ma akken nniɣ tura, 43 iseggasen, mazal-aɣ les thématiques-nni leḥḥunt, yernu ccɣel akkenni, même wid akken i k-itabaɛen asmi telliḍ d anaẓur, am inemẓi, même tura di temɣer, dans leɛmer, mazal ad k-tabaɛen. Le public, toute génération confondue, hein. Même ineggura i d-yekkren tura, mazal tabaɛen Farid Ferragi. C'est quoi ton secret, Farid? Ur yelli kra n sser i yellan di lecɣal-agi, s kra n wayen i d-yekkan seg wul, yettwaxedmen seg wul, yettruḥu ɣer wul. Ur yettmettat ara. Yella kra n wayen anida yexleḍ tixidas, tiḥila, d ayen ur yettdumun ara. Annect-agi-nni mačči kan deg wayen icudden ɣer ccna di yal tikli n umdan di tmetti. Nekki ayen xedmeɣ di tudert-iw, s teɣzi n 43 iseggasen ar ass-agi-nni, d ayen i xedmeɣ s wul-iw. S wul-iw iruḥ ɣer wulawen n wid ɣ-iḥemmlen, u mazal ad yidir deg wulawen. Nniɣ-d deg yiwen usefru, di tezlit anda tt-nniɣ, ay asefru amezwaru. Walaḍ, ay asefru amezwaru. Amezwaru, nniɣ-as, s-nni i k-uriɣ, seg wul, voilà, s-nni i k-cniɣ, seg wul i k-uriɣ, lleḥn i k-fkiɣ, deg wulawen ur yettmettat. Lleḥn i k-fkiɣ, mačči d win ceṭṭḥen warrac. Tu as annoncé la couleur. Voilà. Incroyable. Tanemmirt. Voilà. Non, c'est même quelqu'un, tu vois, c'est de l'émotion. Imeslayen-agi d-tessufɣeḍ, acḥal, même, amek ak-d-yenna, weznen, gerrzen, yernu tqeɛɛdeḍ-ten akken ilaq lḥal. Qeɛɛdeɣ-ten axaṭer ur skiddibeɣ ara. Win yeskiddiben ur yesqeɛɛad ara imeslayen. Daymen xeṣren-as. D'ailleurs, tettqabaleḍ même deg les procès-agi-nni, asmi ara yili le doute, asmi ara wafen yiwen yeskiddib, ɣas yakan il y a un doute, deg lekdeb-nni-ines ara ḥekmen fell-as. Nekk, akken d-nniɣ, ayen xedmeɣ am aman kan akka. Yettruḥu-d, donc, d annect-agi-nni i yessawḍen, nniɣ-ak-id, ayen xedmeɣ yedder alma d ass-agi-nni. Bdiɣ-t-id di tazwara, en introduction, mi k-d-nniɣ la décennie 80, lqern i iɛeddan, hein, on va dire 1980, 1988, 89, 10 snin-nni, nezmer ad d-nini la chanson kabyle, lweqt-nni, elle était en plein essor. Ccɣel akken i kkren-d inaẓuren, chacun dans son style, hein. Yerna, ce qui est extraordinaire, a gma Farid, mkul yiwen yesɛa le style. Keččini di tazwara, asmi sliɣ taɣect-ik tamezwarut, sliɣ-as déjà i lɛud-nni. C'était une exception dans la chanson kabyle. Tidet, tura, yal lweqt, chaque, effectivement, période, tesɛa une particularité, c'est-à-dire tesɛa kra i d-yettnulfun deg wayen icudden ɣer tẓuri. Tidet, les années 80, tqabaleḍ, ma yella nuɣal ɣer deffir tizlit n uqbel 80, iseggasen n 80, tizlit wid i ɣ-yezwaren imenza yakan, d wid icennun ɣef lɣerba, ɣef la majorité. Lmeḥna, xedmen, ǧǧan-aɣ-id agerruj d ameqqran. Wid i d-yekkren seg les années 70 d asawen armi d 80, tettqabaleḍ tizlit n umennuɣ, tizlit, tiktiwin timaynutin ay d-yessukin imdanen belli sɛan tutlayt, sɛan laṣel. Donc, kkren-d deffir unect-agi-nni mu qqaren la chanson engagée. Yewweḍ-d 80, nekkni newweḍ-d, tidet akka teqqareḍ akka, nekkini, mačči tizlit, yeɛni, i s d-bdiɣ tizlit n tayri, i s d-bdiɣ avec un instrument, mačči d ajdid, xaṭer llan wid t-yesxedmen uqbel-iw nekkini. Mais llan, fell-asen yeɛfu Rebbi, inaẓuren am Ḥmiduc, tettqabal Ḥmiduc, aṭas i, groupe Agraw, Louiza, aṭas di tsurfem, wid yeɛni ur d-bdireɣ ara. Donc c'était quand même une période, c'est vrai, qui a enfanté, donné, et voilà, toute une pléiade de chanteurs qui ont effectivement, voilà, ddren ar ass-akini, d tamuɣli nniḍen en quelque sorte. I keččini, gma Farid, est-ce que tumneḍ neɣ tenwiḍ belli ad teqqimeḍ di ccna annect-agi iseggasen, est-ce que tazwara, asmi tebdiḍ, Tenniḍ-as ad xemmeɣ am nekkini am wiyaḍ, ad tt-wteɣ, ad qeṣṣreɣ, ad waliɣ acu ad d-tmudd après. Est-ce que c'était ça ? Non. D lekdeb, asmi bdiɣ, d'ailleurs, cfiɣ, ssawleɣ-asen-d iḍelli i win, Jackie Regan, anda i xedmeɣ l'enregistrement en 1980, 81. Yella dinna Yidir, fell-as yeɛfu Rebbi, qui était directeur artistique des éditions Azwaw. Swaswa. Donc, yeḥḍer deg l'enregistrement-agi-nni, u llan inaẓuren nniḍen, effectivement, qqimeɣ snat sswayeɛ. Même le producteur, bon, c'était pas important. Ulac kra, snat sswayeɛ deg l'enregistrement-nni. Donc, nekk ur umineɣ ara, le producteur yumin ara yis-i. D'ailleurs, tella yiwet, une anecdote akkenni, anda la bande-inu truḥ ar tmurt dans la malle, tellement que c'était pas un truc important, tewwet dihenna uɣal 2 mois di tmurt, mi tuɣal-d ar dagini. Voilà, va. Nekkini ttuɣ yakk belli xedmeɣ un enregistrement, alammi d-découvriɣ iman-iw deg le marché de Montreuil. Ah, ouais, tagi xackit. Non, sliɣ i yiwen ay icennu, ur ẓriɣ ara d nekkini, mais ufiɣ lɣaci am tzizwa dinna, ben, muqleɣ, ufiɣ d iman-iw, voilà, yeɛjeb lɣaci. Voilà comment ça s'est passé. Donc, ur yumineɣ ara akk s yiman-iw ad ffɣeɣ d afennan. Ad nini, Farid Ferrigui s'est découvert lui-même star de la chanson en s'écoutant sa propre chanson à Montreuil. Au marché aux puces. Au marché aux puces. Je me souviens très, très bien, bien sûr. On peut pas oublier ça. Ça m'a vraiment marqué. Ouais. Voilà. Est-ce que c'est vraiment taɣect-ik tamezwarut i d-tessufɣeḍ, à part asmi lweqt-nni n tikasiḍen, asmi bdant tikasiḍen, est-ce que tagi d tamezwarut neɣ elle faisait partie de la première cassette ? Ur fhimeɣ ara aseqsi-inek. Taɣect-agi i mu tesliḍ di Montreuil. Ah, sliɣ-as tisfifin, sliɣ, bien sûr, la première chanson, ayen i yebɣan tura sliɣ. D tinna mi llant tezlatin nniḍen, ur qqimeɣ ara xaṭer tellement que ur tumineḍ ara. C'est-à-dire, bon, il y a eu de l'émotion qui m'a envahi, en quelque sorte. C'est-à-dire, bon, ur skiddbeɣ ara, ɣlin-d imeṭṭawen. Il y a de quoi. Nniɣ-as d nekkini akka, i d-ḍewren akk lɣaci am tzizwa. Voilà. Et puis, voilà, donc, c'est tizlit tamezwarut umi sliɣ, Ay ul i yebɣan tullas. Et tura, finalement, les titres-agi, mkul yiwen, il correspond. Ulac afwaf ur tecniḍ ara. Ama baba, neɣ ɣef yemma, neɣ ɣef weltma, neɣ ɣef gma, neɣ ɣef tnaṣlit, neɣ ɣef zzher. C'est, en fait, les thèmes, lɣerba daɣen tella. Nniɣ-as Farid, il a abordé tous les thèmes, yernu ur xeyyel ara. Dans chaque chanson, ma smuzgeḍ mliḥ, ad tḥusseḍ yella uxeddim. C'est ce que j'ai constaté, a Farid, dans ton travail. Tanemmirt a Muḥend, d ayen yessefraḥen. Quand même. C'est un avis. Akken nniɣ-ak-id mi nebda ameslay, donc, nniɣ-ak-id xedmeɣ s wul. Nekkini, tidet, tenniḍ belli il y a une richesse thématique, asentel i xedmeɣ, xaṭer acuɣer, nekkini cniɣ tudert. Tudert s umata. J'ai chanté la vie, en quelque sorte. Ad tqabal ttidireɣ di lqaɛa, mačči deg waggur i ttidireɣ. Yakk iɣeblan icudden ɣer lqaɛa, cniɣ-ten. Ama d tawacult, ar ɣur-neɣ nekkni s wazal-is. Ah, tesɛa lqima-s, ama tmeqqer. D iɣeblan n tmurt, nesɛa tamurt, ilaq ad d-nenṭeq ma yella tettruḥu s iɣẓer, c'est normal. Ama, en tous les cas, c'est vraiment tudert s umata. Ayen yellan di tudert, ama d tayri, tayri cniɣ s waṭas n wudmawen, mačči kan siwa tayri, akken d-nniɣ, n tmeṭṭut, tayri, c'est l'amour multidimensionnel. Donc, d annect-n yukellik, u nekkini d tudert-iw. Tudert-iw, am akken amdan, tura truḥeḍ ad teččeḍ, bon, tḥemmel ciṭuḥ lfakya sya, ciṭuḥ sya, ciṭuḥ sya, ciṭuḥ sya. C'est la richesse de la vie. Voilà. Nniɣ-ak-d di tazwara-nni, c'était quatre décennies de tendresse. Tout à fait. Ouais, c'est ça. Eh ben, merci de me le rappeler. Bon, c'est quand, anta taddart deg i d-tekkreḍ? Asteqsi-agi-nni yusa-yi-d, xedmeɣ-t d tizlit, la yi-d-testeqsayem. Oui. Tizlit-agi-nni, nnan-d, ttxil kan, anti d taddart-ik? Non, ttxil kan, anti d tamurt-ik? Oui. Anta taddart anda i tluleḍ? Nniɣ-as, nekk Lezzayer d tamurt-iw. Oui. Rruḥ-iw fell-as ad t-muddeɣ, taqbaylit d tameslayt-iw fell-as i bedder am taɣ, akken tellam d atmaten-iw d taddart-iw, anda ruḥeɣ, anda ruḥeɣ d taddart-iw, ay d-mmagren wid ḥemmleɣ. Voilà, bon. Taki d izen, le message i bɣiɣ ad muddeɣ. Oui, oui. Ila meɛna yal yiwen yesɛa anda ilul, ilaq ara ad yenker anda ansi d-yusa. Yiwen ur yextar anda ilal, u s ttnefxa, nekki taddart-iw Taqa, i d-yuskan deg Imkiren. di temnaḍt n Tizi Ɣennif, iqerben ɣer Draɛ Lmizan, di Flis, swaswa. Di Flis, di Flis Mellil. Hata Farid Ferragi, donc, azul d aḥmayan yakk i wid i ɣ-d-yesmeḥsisen si tmurt n Leqbayel merra. Nḥemmel yakk tudrin-nneɣ. Yernu zemreɣ ad d-iniɣ, anaẓur aqbayli iḥemmel ad yuɣal ar tmurt, xas anda i s-yehwa yella, surtout win yellan di lɣerba. Bon, keččini di tmurt i tettiliḍ, a gma Farid, beṣṣeḥ aqbayli, surtout anaẓur, iḥemmel taddart axaṭer balak iẓuran, l'inspiration, ma yeffeɣ akka berra, leḥbab, c'est ça qui fait que nahan, même keččini, di ccna-inek, tu t'inspires beaucoup de ça. Aseqsi-inek s wazal-is, nekkni s Leqbayel, ncudd ɣer wakal d idammen. Annect-agi yura-t-id même waqil Mulud Mɛemmri, yuran La Terre et le Sang. Oui. Aṭas i d-yemmeslay ɣef ccɣel-agi. U d tidet, wid ilulen deg wakal nneɣ, ur yezmer ara ad t-yettu. Anda ur s-yehwa iruḥ. Anda i iruḥ, axxam-nni n lejdud ad yili gar wallen-is, imeddukkal-nni-ines n temẓi ad ilin gar wallen-is, donc idammen d wakal nettucudd aṭas ɣer ɣur-s, u d ayen umi ur nezmir ara ad nɛeddi. C'est-à-dire, c'est quelque chose qu'on peut pas effectivement dépasser. Est-ce que tu mets beaucoup de temps à réfléchir à un texte? Neɣ inahan ɛla ḥsab l'inspiration, tusa-k-id dagi nnefḥa, ssineɣ ad aruɣ, umbeɛd ad waliɣ acu ad d-tmudd. Neɣ inahan tzemreḍ ad teqqimeḍ akkagi, aql-ik teffɣeḍ ɣer berra, aql-ik di lexla, zemreɣ ad d-iniɣ, balak atan zdat-ik lmal, ifrax neɣ acu, umbeɛd inahan lmux-ik ad yefteḥ iman-is, ad iserreḥ librement. Yesteqsa-yi-d yiwen di Lille, en plein public akken-nni. En plein public. Yenna-yi-d: "Farid, amek i d-tettawiḍ imeslayen-ik?" Nniɣ-as: "Waqil leǧnun i d-yettawin." C'était ma réponse, xaṭer, bon, j'ai pas donné de réponse. C'est une réponse très, très simple. Oui. Bac akken i xaṭer ur zmireɣ ad s-yursan acennu. Taki, donc, asteqsi-inek, annect-agi-nni, nekkini, bon, yal yiwen d acu, amek yessexdam annect-agi-nni, aḥulfu-agi-ines, l'inspiration. Ouais. I yellan, i d-yesmuddun, effectivement, imeslayen-agi-nni, tamedyazt-ines. Nekki, c'est des flashs. Zeɛma, voilà. Oui. Yezmer, ilaq alamma tɛedda fell-i, iḍur-iyi temsalt i wakken ad mmeslayeɣ. Sinon, c'est un flash. C'est de, en fait, en quelque sorte, Farid Ferragi, c'est de l'autobiographie. Tout à fait. Ma yella ur iḥuza ara kra, iqerreḥ-iyi kra, ur zemreɣ ur ttaruɣ ara. Je ne suis pas un parolier en quelque sorte. Ur lliɣ ur ttaruɣ ara imeslayen. Ad d-yenḍer-iyi lḥaǧa, ad k-d-aruɣ ma ur tesɛi ara ṛṛuḥ. Mais donc, nekki, zemreɣ ad muqleɣ akka ad ffɣeɣ berra, ad tili kra n tegnit, ḥulfaɣ yis. Ad waliɣ yiwen yenṭer, yiwen yettmetra, yiwen yettru, yiwen, voilà. Mais d annect-en, tout de suite, ad d-yas un flash. Est-ce que ce n'est pas ça justement qui a fait que tuɣac-ik, elles sont indémodables, indémodables, semḥ-iyi? Am steqsi akken rriɣ-ak-id di tazwara. Il y a quelque chose quand même. Il y a quelque chose, il y a un fait réel. Lḥaǧa, ḥulfaɣ, nniɣ-d seg wul ɣer wul. Autrement, ur yettḥaz ara imdanen. C'est rare. Voilà, tura ma yella ad taruḍ ameslay kan akka, qqareɣ-t-id d'ailleurs nekkini ur ttaruɣ ara, ttarweɣ-d imeslayen. Hata wacu yeɛni. Yella wawal i yettaru-d imeslayen. Voilà, donc d annect-agi-nni, mais nekki, ça dépend melmi ara yi-d-as le flash-nni. Ur yesɛi ara lweqt, acu kan ilaq ma k-id-yas, ilaq ad tiliḍ weḥd-k. Ma yella ilaq ara ad yili akk imdanen, téléphone, il faut pas être, il faut se concentrer vraiment, ilaq ad tidireḍ imir, wa teqqimeḍ. Ma yella sin ad iruḥ. Acu xedmeɣ nekk, ma yella yusa-d kan akka, astilu tout de suite, ad t-aruɣ, ata wacu i d-yusan, tikti-nni. Sin mbeɛd, mi uɣaleɣ ɣer ɣur-s, ad tt-mlileɣ, ad nruḥ nekk yid-s. Tura k-fehmeɣ mliḥ. Tikti d tamezwarut, axaṭer ad taruḍ-tt, après ad tuɣaleḍ ɣur-s i wakken ad tqeɛdeḍ, ad uɣalen, c'est de la poésie, tuɣal après. C'est de la poésie. Après, mbeɛd ad idireɣ, ad kecmeɣ deg uḥulfu-nni, voilà. deg wayen akken i d iyi-d-yusan, i s-iḥulfaɣ, syenna d am aman, ad ɣellin isefra am aman. Est-ce que tu écris beaucoup, a Farid? Tettaruḍ aṭas neɣ ala? Tḥemmleḍ tira, non? Ḥemmleɣ tira, ma yella tusa-d tira, ilaq ad aruɣ. C'est normal, mais ur ttseyyifeɣ ara iman-iw, ur ttarraɣ iman-iw di ṭṭiq akken ad aruɣ. Non, je ne me force pas pour écrire. Non, déjà, c'est magnifique de par ton métier, dans l'enseignement quand même. Est-ce que en tant que, keččini en tant qu'enseignant, quand même, akken yebɣu yili lḥal, tḥemmleḍ ad taruḍ? Akkagi, puisque aql-ik déjà au contact des élèves, donc tira daymen ad tili, akken yebɣu yili lḥal. C'est normal. Même nniɣ-ak, xedmeɣ effectivement l'enseignement, sseɣreɣ, et puis xedmeɣ du journalisme dagi di Fransa. C'est sûr, ḥemmleɣ ad aruɣ, mais nniɣ-ak, je ne me force pas pour écrire, ni pour manger, ni pour supporter les gens. Ma ḥemmleɣ lḥaǧa, oui, ḥemmleɣ ad aruɣ, mais je me force pas. Donc, et d'ailleurs, mačči kan ala di tira. Voilà. Ma yella tḍeggreḍ tout ça, tu lances le bouchon plus loin, ça casse, ça va pas. Donc, même tira, mi ara aruɣ, akken qqaren tura, c'est avec un grand plaisir. Bien sûr. Tfehmeḍ? Voilà. Et voilà. Même c'est leqraya. La lecture kif kif. Qqareɣ. Mais sans me forcer. Est-ce que nezmer ad d-nini, akka tura, mais 43 iseggasen-agi, Farid, c'est un témoin de deux époques, 20e, 21e siècle. Yeǧǧa-d un patrimoine, kaka, ar zdat, i lɣaci, ur tettun ara, axaṭer ass-agi tjerrbeḍ s iman-ik, mi truḥeḍ ad txedmeḍ les spectacles-inek, twaliḍ les générations, hein, leǧyal i d-yusan, seg win imeqqren ama d aṭuṭaḥ. Amzun, amek i k-d-nniɣ, tuɣac-ik qqiment am akken asmi d-lulent. Tidet, d ayen yessefraḥen annect-agi-nni, walaɣ tidet, ad d-ɛawdeɣ kan ayen d-tenniḍ, tura zik ur ttmeslayeɣ ara ɣef wayen xedmeɣ, xaṭer ur umineɣ ara, il le faut tura, bien sûr. Ur umineɣ ara ad qqimeɣ, mais tura 43 iseggasen, ce serait vraiment une ingratitude de ma part de ne pas reconnaître toute cette reconnaissance du public. Et voilà. C'est-à-dire, d wid i yi-ḥemmlen i d-yennan belli Farid nḥemmel-ik, aql-aɣ dagi-nni, xaṭer yal tagnit anda ruḥeɣ, lḥemdullah, ur nneḥcam ara, ur d-nufi ara iman weḥd-neɣ. Donc tura zemreɣ ad mmeslayeɣ. D azal, mačči d azal-iw nekkini, d azal n wid i yefkan azal i wayen xedmeɣ nekkini. Akka neɣ ala? Akka. D annect-agi-nni, d tidet, ufiɣ di yal tameɣra ara xedmeɣ, ad tafeɣ yal tasuta. Yal tasuta tella, c'est-à-dire toutes les générations confondues, muqleɣ dihenna ttqabareḍ ama di Lille, dagi di Fransa, neɣ di Marseille, les galas, walaɣ ama d ilmeẓyen neɣ d tilmeẓyin, 20 iseggasen, 18 iseggasen, cennun-d yakk tizlatin-iw dinna. Walaɣ cennun-tent-id, ɣelḍeɣ nekkini, ur ɣliḍen ara. Tagi ḥaca, yeɛni, annect-agi-nni, d ayen yellan, zemren tura, ur nezmir ad neskaddeb tura, xaṭer kullec yella deg les réseaux sociaux. Aẓeṭṭa n tmetti-agi-nni, d ayen nezmer ad nzux tura. Ur nezmir ad neskaddeb. Donc, annect-agi d ayen yessefraḥen, umneɣ s wayen xedmeɣ. Akken i k-ḥemmlen lɣaci i n-tḥemmleḍ ula d keččini? Nekkini cniɣ aṭas ɣef wid i yi-ḥemmlen, i m'inspire. Aṭas n tezlatin i d-wwiɣ sɣur wid i yi-ḥemmlen, llan imeslayen n wid i yi-ḥemmlen, xaṭer nekk ur rriɣ ara akkinna ṣṣur gar-i d wid i yi-ḥemmlen, ttsekkineɣ iman-iw, ttruḥuɣ ar ɣur-sen, ttidireɣ d wid i yi-ḥemmlen, ttqeṣṣireɣ yid-sen sans protocole, sans vraiment l'accès facile, je vis avec mon public, ttɛiciɣ. I sya ar zdat, acu tessarameḍ ad tkemmleḍ? Axaṭer nekkini leɛmer sliɣ unaẓur akini d ayen ɛyiɣ ad ḥebseɣ. Siwa ma dɣa d ayen ifuk-as lǧehd. Keččini kif kif? Asteqsi-akini yuɣal-id deg waṭas n tegnatin. Ad k-d-iniɣ kan tidet, leɛmer ffreɣ kra, yella lweqt anda i s-qqareɣ ad ḥebseɣ. C'est normal. Oui. Et bon, yeɛya umdan, tout ça. Voilà, yebɣa tudert nniḍen, voilà, ma yella yexdem yiwen akka 40 iseggasen. Lameɛna, asmi ara waliɣ wid ɣ-iḥemmlen, nekkini nnan-iyi-d même xedmeɣ taɣect-nni, acuɣer ay afrux. Oui. D imeslayen, c'était un dialogue gar-i d wid, asmi slan belli ad ḥebseɣ, ils étaient malheureux. Acuɣer aɣ-teǧǧeḍ akka, nuɣ tanumi n tezlatin-ik akka? Tella tezlit-nni Acuɣer ay afrux. Cniɣ-tt d Gigi, d'ailleurs. C'était d ayen yellan gar-i d wid ɣ-iḥemmlen. Donc, ur zemreɣ ara ad ǧǧeɣ annect-agini, raju-yaki yettraǧun, neɣ leḥnana-yakini i yettmuddun, i wakken ad, ɣas yakan ɛyiɣ, ɣas yakan ẓriɣ belli, i lameɛna, ça vaut le coup, i wakken ad kemmleɣ, axaṭer tignatin i ttidireɣ, lferḥ i ttidireɣ, aḥulfu i ttidireɣ sur scène, mi ara iliɣ d wid d tid i ɣ-iḥemmlen, anda d-cennun yid-i, d tirga, c'est des moments intenses de ma vie. Ur cikkeɣ ara, mi ffɣeɣ sina, d'ailleurs, am rufiɣ, ur ttruḥuɣ ara si la scène. Ay tkemmleɣ, ilha nseqsi nniḍen. Est-ce que tu as senti que tu as apporté du bonheur dans les foyers? Annect-agi nnan-iyi-t-id. Zemreɣ ad t-id-iniɣ. Xas ini-t-id. Nutni t-id-nnan, mačči kan t-id-nnan. Ih, xas ini-t-id. Ih, aql-ik radio kidi. D tidet, muddeɣ ciṭuḥ n ubeḥri, ciṭuḥ talwit, ciṭuḥ n leḥnana, ciṭuḥ n tayri, deg yexxamen, deg wulawen n wid ɣ-iḥemmlen, d tidet. D annect-agi ur bɣiɣ ara ad as-nekkseɣ annect-agi, xaṭer tura le bonheur, talwit, zemreɣ ad k-iniɣ, il est rare. Tewɛer aṭas. Par les temps qui courent, neḥwaǧ encore plus qu'auparavant, hein. D tidet, nettidir deg lweqt anda c'est une crise morale que subit l'humanité. Yeɛni, talsa s umata, tettqabaleḍ, tewwet-itt twaɣit. Tawaɣit-agi-nni ilaq-as ciṭuḥ n tayri. Tettqabaleḍ tura, siwa tisertit, neɛya deg-s. Tisertit i la yesselḥawen tudert, ddunit, u mačči d tisertit-nni n lɛali. Tisertit ibeɛden ɣef talsa. L'humanisme. D ayen yellan. Donc, nekkni s inaẓuren, s wid yettarun, s wid icennun, imedyazen, neɣ les philosophes yesɛan tiktiwin n lɛali, yebɣan ad telḥu talsa ɣer wayen n lɛali, ad tidir deg wayen n lɛali. Nekkni ur nebɣi ara ṭṭrad, ur nebɣi ara ahuddu n ddunit, nebɣa ad idiren akk yimdanen yal yiwen s izerf-ines. Donc, nekkni, d annect-agi i nettnadi, d annect-agi i ncennu. Nebɣa yakk igduden ad mlilen, imdanen ad ɛacen, ad mxalaḍen, wa teddukel tayri, tegmat, i wakken ad nidir tudert igerrzen. Neḥwaǧ akk tudert. Nḥemmel akk tudert, yak? Nekkni s inaẓuren, lukan ḥekmeɣ i fken le pouvoir, yal yiwen ad yaf iman-is. Mais malheureusement, j'ai pas le pouvoir. Mi d afennan, nniɣ-d yiwet n tezlit, nniɣ-as, amer ufiɣ di ddunit ur ttilint tlisa. Ur tettili tḥeqranit, deg wulawen ad d-ters ṛṛeḥma. Igellil Ṛebbi irẓeq-it, ad rebḥen medden yakk merra. Meɛna, ta d targit ay ul-iw susem berka, tilisa ad ilint, lbaṭel ɣef igellil yettgalla, d tagi d ddunit, d ayen ur zmireḍ ara. Tura nekkni s imeslayen-nneɣ, amer nufi ad tbeddel ddunit. D asirem-nneɣ. Ur nessers ara leslaḥ. Ṭṭrad mazal-it. I wakken ad tidir, ad d-nawi ayen nettxemmim, ad t-id-nini. Ama d nekk, ama d wid nniḍen. Mačči kan, je parle d'un message universel, hein. Lemzima tellam kunwi s inaẓuren. Voilà. Ce qu'on appelle les gens de culture. Exactement. Et ben là, voilà, j'espère qu'un jour, ce sont des gens de culture qui vont gouverner le monde. Ara iḥekmen tudert, et je suis sûr et certain que l'humanité ne sera pas déçue. Ouais. Uqbel ad fakeɣ nnuba-agi akk, gma Farid, iseqsiyen ineggura balak, ad tettwaliḍ, tusiḍ-d ɣer Fransa, txedmeḍ la tournée, mazal ur ɛad tfukeḍ, nessaram ad tiliḍ qabel, neɣ tagi-nneɣ, balak, une grande salle, nezmer ad d-nini akka, kamel Zénith, neɣ acu. Mais yella daɣen useqsi nniḍen, c'est que melmi kan rran-ak tajmilt di tmurt, am akken keččini daɣen terriḍ-as tajmilt i yiwen unaẓur d ameqqran, d Mhenni Ɛemrun, di Tizi Wezzu, la Maison de la Culture, taɣect-nni nsel-as irkelli. Donc, keččini, quelque part, on t'a rendu hommage, keččini ur tettuḍ ara, neɣ wid i d-iǧǧan, isem-is. Nekkini, akken i k-d-nniɣ, ḥemmleɣ idles-inu, ḥemmleɣ atmaten-iw, ḥemmleɣ yakk inaẓuren. Ɣas yakan yiwen ur d-yusi ara tejmilt-iw ad ruḥeɣ ɣur-s. Ɣas yakan yiwen icceḍ ad as-semḥeɣ. Win i d-issawlen, asmi d-yusa mmi-s n Mhenni Ɛemrun ameẓyan, tusa, iruḥ-d ar ɣur-i, nniɣ-as ad rreɣ tajmilt i yidles-inu, u mačči nniɣ-as i baba-k, axaṭer yefka-yi-d baba-k. Donc, nekk yal anaẓur imudd-iyi-d. Yal yiwen ay d-issawel ad d-ini-as nerr tajmilt i unaẓur, ad ruḥeɣ s lferḥ d ameqqran. Donc, s lferḥ d ameqqran i cniɣ tizlit-nni n Mhenni Ɛemrun, d idles-nneɣ, d anaẓur ameqqran i ɣ-d-imudden, u ssarameɣ ad nerr tijmilin i yakk inaẓuren-nneɣ i ɣ-id-yeǧǧan, neɣ wid yeddren, u ma la win i d-yessawlen aql-in dagini s lferḥ d ameqqran. Tajmilt rriɣ-tt i yidles-inu, i yidles-nneɣ. Tanemmirt, merci beaucoup, Farid Ferragui. On a passé un moment formidable, un moment exceptionnel pour célébrer avec toi ces décennies de bonheur, de talent aussi. Et puis, même on connaît, des fois, quand on est un petit peu stressé, mais ça, je crois qu'il y a le blues dans le chagrin. Tuɣac n Farid sɛant ddwa. Akka. Bah, je suis très touché, très fier. Effectivement, je suis heureux d'avoir servi quand même, d'avoir apporté quelque chose, surtout que je sois une thérapie. C'est extra. Merci pour ce mot de la fin, la thérapie, effectivement. Akka. Tanemmirt.